Selam dostlar. Biz hazır müzeyde turmuz. Muzey Konaev dün Muhammed Atanın mana müzeyi ekin. Almatıda mınanday müzeyi var ekin. Mine mınanday. Mana barlığı mine. Mana kisinin kabineti. Mana bolganda kitaptar ekin mana kisinin. Mine mınanday lüstra. Bäri sol kezden eş närse özgürmegen deydi. Al mine mana şkaftın içinde. Mine türlü türlü oksi temeki 40 yıl temeki tartkan eken oksi. Sosun mana 74-nji jılı jirbek talmasy bolup sol kisi koyupdy temekisin 40 yıl temeki tartıp. Bırak barlıq adamdar sol kisi temeki tartat dep manandai ottyk, yağni zajigalka sıyğa tartat eken osı kisige. Ingy osı kisining mine manandai türlü türlü zajigalkası bar eken. Başka memlekettin jaña başçılary көрнесе жаңағы осындай оттық зажигалка сыйлайды екен. Ішінде Nike-тың, Yves Saint Laurent дейді міне. Солардың зажигалкалары бар екен міне. Түрлі-түрлі мынандай нелер сияқты, қару-жарақ сияқты сондай-сондай нелері бар екен бұл кісінің. Енді міне келесі бөлмеге баратын болсақ, бұл келесі бөлме міне мына кісінің залы екен. Мынандай міне шетінен бастасаң міне мынау үлкен горка міне бүкіл қабырғада. Мынандай горка екен. Міне мына кісі біздің ата. Мына кісі міне біздің Қонаев атамыз. Ал мынау міне залы екен мына кісінің. Залы болғанда міне мынандай столы бар екен бұның мынандай. Мына жерде мынаның барлығы жаңа ең үлкен басшылар, Косыгин, Брежнев деген кісілер осы жерде қонақта болған екен осы бөлменің ішінде. Міне мынандай мынандай шкафтар тұр. Міне сол кісілер міне мынау өзгермеген дейді. Оригинал. Сол кезде сол кісілер мына міне диван креслоларда отырған сол кезде. Сосын мына YouTube-та бар бір фильм. Мухаметжан Муха давай дейді. Мухаметжан Тазабеков осы жерде өзінің әндерін айтады, жаңағы ақындық өнерін көрсетеді. Қонаевтың туған күнінде осы столдың басында отырып YouTube-ты қарасаңыздар, Қонаев Мухаметжан Тазабеков десең сол шығады. Мен өзім көріп едім осыдан 1-2 жыл бұрын. Міне мынандай корал, кәдімгідей корал екен мынау. Теңіздің ішінен шығатын, теңіздің ішінде өсетін. Ал мынау бесі мына ортаншы бөлме екен мынау болса. Міне мынандай ортаншы бөлме екен. Бұның ішінде де барлығы жаңағы сыйға тартылған сыйлықтар, сувенирлер екен. Міне мына кісі ең үлкен портреті мына кісінің. Міне мына жерде мынау сол кездің телевизоры екен. Panasonic дейді телевизор. 80-ші жылдарғы. Жа түрлі түсті Panasonic екен. Мынау міне алтын табақ мынандай. Кәдімгідей алтыннан жасалған. Міне мына кісінің өзінің портреті. Мына кісі міне Зухра апа дейді. Зухра апаның портреті. Былай өтуге болмайды. Бірақ бұл кісілердің жаңағы жататын бөлмелері екен мына кісілердің. Міне мына кісінің жататын бөлмелері екен. Мынандай әдемі міне мынандай трюм отыр. Мына жағында тағы бір трюмо. Міне кіруге болмайды деген. Енді ана жерге қарасақ 93 жылы қайтарының алдында мынау киген киімдер екен. Анау костюмы мынау үйдің ішіндегі міне мынандай киетін тәпішкесі. Анау болса кофтасы. Мынау келіп кетіп жатқан кісілер мына жердегі. Басқа неге келген кісілер? Өтіп кетейік біз. Пардон. Мына жерден өтеміз. Мына жер міне кіреберіс бөлме екен. Мынандай міне хрусталь не жақсы көреді екен Зухра апа деген. Міне мынау да сол жаңағы басқа Филиппин, Таиланд елдерінің берген басшыларының мына қару жарақтары екен мынау. Мынау болса мынандай мүйіздер екен. Мынандай мүйіздер. Енді мынау мынандай міне коридор. Мына мына жағы жаңағы жуынатын, дәрет алатын бөлмелер екен мына жағы. Мына жерге бір кіретін болсақ, мынау міне кухня. Кәдімгі қарапайым ас үй. Мен айтам, сол кезде болмаған екен. Жаңағы гарнитур, встроенный деген ол кезде болмайды. Себебі түрлі-түрлі әне газ тұр ортасында. Міне мынандай суы бар екен. Осындай-осындай нәрселер. Бірақ 84-ші жылы дейді мынандай екі Жапониядан екі холодильник алғызған екен. Зухра апа холодильник жақсы көреді деп. Сондай міне мынаның үстіндегі тұрған бутафория дейді.
Şın emes, mınaday jalğan tağamdar koyup koygan özlerinin şetinin. Sol kezde jegen tağamdarı. Mına kisi, mine mına kitaptar. Adamdar jaña oy pikirlerin jazıp ketedi eken mına kireberiste. Müzeydin içinde murajay. Mine mına kisiler, sol kisilerdin portretleri. Mine bulay, mına endi mine şığa beris. Al, jaxsı, endi sal bolıp turayıq bärimizde. Jaxsı, rahmet.